Aquí estamos en la segunda parte del video en esta bella hora. En esta ocasión vamos a preparar, no sé qué vamos a preparar, pero algo se va a preparar. No, hombre, está bien seca la leña. Sí, usted. Rápido, prendió. Todo que afuera de la hornilla. Afuera de la hornilla. Bueno, aquí si prende el juego le echamos agua, va. Echémosle juego ya que encendió, echémosle juego. Después lo encendemos otra vez y así lo vamos hasta que agarre la noche. Nah. ¿Cuántos pericos andan ahí? Todos los amates ahí. ¿Y qué estuvieran bajitos? Ahí como ya no están en el nido, ¿cómo se dejan agarrar? Ya. Mire, va a estar rápido esto. Las loras bajitas, Y usted el cartón no va a derretir eso que tiene allí. Bueno, traemos lo que es leche. ¿Qué más? agua, Aguacate y semilla del canfor. yo te voy a tomar leche, avena, acora la basada, Ajá. Acora la basada. acora, Corazón le dicen. a corazón. ¿Qué va a ser el corazón? A corazón. Ya la olla venía lavada, pero le vamos a dar otro enjuagadito. Pues así. Ya vamos a su toalla usted. Se tira el agua. Haz. Ahí nomás. Su barriga. Se lleva el fuego, se lleva la llama. Llama, ja. Vamos a ver qué es lo que se va a elaborar. ¿Qué van a hacer entonces? Un atol cuáquer. Después del río. Preparando un atolito cuáquer en la orilla del río. Aquí en la orilla del río venimos a preparar de todo. Ya venimos a preparar chicharras, solo un sopón falta venir a hacer. No, ya lo hicimos. Ya lo hicimos. Lo que falta venir a hacer es hacer una carne asada, ¿va? Eso sí falta. Una carne asada y una cena, va. No, porque la carne asada la podemos comer en el almuerzo. Otros dijeron que aventáramos los carros por las 6 y nos aventamos. Sí, pues. Que venía el carro. Está la del agua. Y dije que iba rebotado en el... Está buena para bañarse, va. Aquí estamos en esta hora compartiendo con todos ustedes. Y aquella casita que miran allá es una bomba, no es que una casa hay allí. Es una bomba achicadora de agua, que jala el agua. Está caliente eso ahí ahorita. Vaya, esperemos, vámonos por allá. Sí, hay que esperar ahí un momentito para que mientras se caliente el agua. Nada de sentarse. ¿Hay asientos parados ahí? De
lejos, por la barra. Hay asientos parados ahí. Hay asientos parados ahí. No, hoy es malo. Hoy es malo. No es que estamos entrando a mayo ya. Helada su piedra. La, mi Le piedra. echamos agua. Así el agua está caliente. No, ya agarré yo para lavar el Vamos a ver. volcán. Allá, como ya está corriendo, está Blanquita no está caliente ahí. No. Te vas a recocer. agarra mal de orín. Bueno, vamos a parar entonces por acá un momentito. Se va a ir a meter el... Uy. Cuidado ahí. ¿A dónde? Allá la Tati se va a ir a bañar ahorita. Ah, que bañar la Tatianita. Después nada. Pues sacar. Venite pues. Asientos para esto, para Hay asientos parados ahí. ventilar. Hoy que vamos a ir aquí, me vas afuera de los días. Pero como la mamá también. No, ellos no estaban allá, la leche a veces las arroz. No iban a dar porque nosotros éramos un perico. El de los otros te trajeron. El de los otros fue. Porque no era ruina. Porque no se queme, que está así, Con agua de luna vaca. Mejor. Así vas a tener fuerzas como el toro. Está bueno. Sí, hay bastante pescado grande. Sí, hoy sí. Voy hasta arriba. Me bajó la marea. Oye, que está secando. Abrieron las tomas. Sí, ahí aguanté también. Como no pasa por el PNP. Mire, era un montón de volado acá. Yo voy a bañar. Tengo calentito. No, le dije a Ale que les dijera que trajeran ropa. Ay, ahí no está mi ropa. Dale a la tela, por favor. Listo. Párate, mijín. Ahí está. Relajante, babo. Ahí está. No patines ahí, no patines ahí. Soy el pescado. Ahí está. Ahí está. Aquí no está algo listo. Está listo. Necesita, bueno. Mira dónde me va a dar. No llega. Me voy a quitar el aceite de coco porque no quiero el pelo. No, aquí. Sí. No, aquí está Pachito. No. ¿Por qué no vamos? ¿Cree usted? Ve ahí. No trae ropa, pues. Bien. Un tutote. Pero no a ver. Va, aquí venía a lavar la tele. Aquí venía a lavar la tele. Si me hubiera traído ropa, hubiera lavado. Y mami, cuando fue a los bautitos, dije que no, como si se movían. En el video dije que ya la estaban comiendo los pescados. Y cuando me metió, le levantó la falda. ¿Va que sí? ¿Va que sí? Sí. Es que fue por lo hondo. Y usted le dijo que agarraba la falda. Que haga un nudo. ¿Te gustan los jocotes, bu? Siente miedo de la cara. Y los patis y la hija de la hermana Arely, que Tenés- no estaba hondo. ¿Tenés jocotes comiendo ahí, bu? ¿Te gustan los jocotes? Me gustan los jocotes. ¿Y el pollo no le gusta? No, decirle. Me gusta la carne, decirle. ¿Todo le gusta a usted? No, apretado, me gusta, ¿Le gustan los pescados? no le gustan a los niños.
A ver quién aguanta más abajo del agua, vamos a ver. Cuento, vamos a ver cuánto aguanta. 1, Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ya perdí acá. 27. Ay, Dios. Mira que cuánto me Salud, falta. bendiciones familia. Vamos a seguir compartiendo en otro videito más.